Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансен паян пысӑк уяв. Кунта ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Капмар ҫурт аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Тахҫанах кӗтнӗ парнене йышӑнма халӑх йышлӑн пухӑннӑ. Ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗ, аслашшӗ-асламӑшӗ, таврара пурӑнакансем. Хӗвеллӗ микрорайонта хӑпартакан ҫӗнӗ объект ку тӑрӑхри пӗрремӗш ача сачӗ. Халиччен кунта пурӑнакансем тӗпренчӗксене тӗп хулан ытти районӗсене илсе ҫӳренӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра 14 ушкӑн тулли вӑйпа ӗҫлесе кайӗ. 250 вырӑнлӑх садик хута кайни Хӗвеллӗ тата юнашар вырнаҫнӑ уҫӑ уҫланкӑ микрорайонсенче тӗпленнӗ ҫамрӑк ҫемьесене пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Паян Раҫҫей Федерацийӗнче наци проекчӗсене эпир пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ҫав наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май пире ҫителӗклӗ теме ҫук, паллах. Анчах та нумай укҫа уйӑрса параҫҫӗ Раҫҫей Федераци шайӗнчен. Паллах, эпир хамӑр енчен те, республика шайӗнчен те укҫа ҫавӑнта хамӑр тӳпене хуратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн, паллах, паянхи кун вот ҫак ача сачӗсенче не кайма шухӑшлӑ ачасен черетне хӑвӑртрах пӗтерме май парать. Вот ҫакӑн пек пире Раҫҫей Федерацийӗ пулӑшни. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пӳлӗмсен пахалӑхне, апат хатӗрлемелли хатӗрсен ӗҫне курса хакларӗ. Алӑ ӗҫ тумалли лаҫсене ҫитсе курчӗ, ачасемпе, вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе те калаҫрӗ. Ҫӗнӗ садикре хӑтлӑ та меллӗ вырӑнта ӗҫлеме май пулнишӗн кунта вӑй хуракансем те хӗпӗртеҫҫӗ. Пирӗн кунта веҫ лайӑх, веҫ хорошо, веҫ духовой шкафсем, веҫ ҫӗнӗ садик валли, веҫ ҫӗнӗ оборудованисем илсе лартнӑ. Эпир питӗ ҫӗнӗ оборудовани ҫинче пӗҫерме тӑрӑшатпӑр, питӗ тутлӑ пӗҫерме тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли пӗтӗмпех пур кунта. Ҫутӑ та хӑтлӑ пӳлӗмсем, вӑйӑ лапамӗсем, физкультура залӗ, сывлӑха ҫирӗплетме бассейн та. Пултарулӑх пирки те манса кайман, ача садӗнче музыкӑпа ӳнере хӑнӑхма пулать. Ҫамрӑк конструкторсем валли те ятарлӑ вырӑн пур. Хамӑр садикра ҫӳресе курман, ялта ӳснӗ кунта тӗлӗнмелле аван, тӗрлӗрен мӗнсем. Унта строгальный те пур, кунта тӗлӗнсе карӑм строгать тӑваҫҫӗ, кам интереслӗ. Спортивный залта пултӑм эпӗ. Кунта вот инструктор, конструкторсем пӗтӗм ӗҫлеҫҫӗ. Унта ноутбуксемпе ӗҫлеҫҫӗ, пӗчӗккисемех тӗлӗнмелле. Аван, питӗ аван. Палӑртса хӑвармалла, ҫак ҫул Хӗвеллӗ микрорайонта тата тепӗр ача-пӑча сачӗ хӑпартма пуҫлӗҫ. Вӑл 110 ачана йышӑнма пултарӗ. Пӗтӗмӗшле 2020-мӗш ҫулта тӗп хулара ултӑ ача-пӑча садне хӑпартма палӑртаҫҫӗ. 1200 ача шкул умӗнхи пӗлӗве илме пултарӗ унта. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Павел Редков, Андрей Шоклев.